Hi, taga Surigao, taga Placer. Kumusta kayo dyan? Sasapakin ko yan. Okay, kumusta kayo dyan? Hi, Owen. Kumusta naman ka dyan? Gimingaw, dyan ko ni mo, Owen. Sana Long time no say. Hi, Brian. Ay, pagsilos ni Owen. Ay, pagsilos ni Owen kay pareha mo love. Hi, Ronel. Sige man kag pangukay sa Placer oy. O kaya kubi. Hi, Bril. Sige man magkukay-ukay diha sa Placer. O kaya kubi. Ha? O kaya ko ninyo taga Placer B. O kaya ko ninyo taga Placer Trippers. Gimingaw jud ko ninyo oy. O kaya ko ninyo ha. Hi, Ronel. Hi, Ronel, Brian. Nakoy daghang kwarta. Oh, o kaya oh my God! Wow! Yeah. Hi, Ronel. Hi, Ronel. O kaya ko, bi? Yeah. QC.